Dok, saya sakit batuk pilek. Apakah saya harus konsumsi antibiotik? Sering kita temui doktrin di masyarakat bahwa sakit batuk pilek harus diberikan antibiotik. Apakah hal tersebut benar? Yuk kita simak penjelasan di video ini. Antibiotik adalah suatu obat yang mengandung zat aktif untuk melawan dan mencegah infeksi bakteri. Antibiotik berasal dari bahasa Yunani, yaitu anti yang berarti melawan dan bios yang berarti kehidupan. Antibiotik telah digunakan sejak zaman kuno. Antibiotik pertama berupa ragi roti yang digunakan pada zaman Mesir kuno, Romawi kuno, Yunani, dan Cina. Antibiotik modern pertama yang ditemukan adalah penisilin. Antibiotik ini ditemukan pada tahun 1928. Namun, karena antibiotik ini dapat diakses dan digunakan dengan mudah dan berlebihan sehingga menyebabkan terjadinya resistensi. Antibiotik hanya boleh diberikan pada seseorang yang memiliki karakteristik infeksi bakteri dan tidak diberikan pada infeksi virus. Karena antibiotik menimbulkan berbagai efek samping, yaitu resistensi dan diare. Resistensi menyebabkan pasien tidak dapat diobati dengan antibiotik lagi. Dikhawatirkan suatu hari nanti, apabila pasien membutuhkan antibiotik, obat ini tidak dapat bereaksi. Penggunaan terbesar antibiotik adalah untuk pengobatan batuk pilek atau akut rhinosinusitis. Namun, berdasarkan studi, tidak ada perbedaan yang signifikan antara pasien tanpa menggunakan antibiotik dan pasien yang menggunakan antibiotik untuk penyembuhan akut rhinosinusitis. Akut rhinosinusitis adalah infeksi pada area paranasal sinus. Penyebab paling sering adalah virus, namun dapat juga disebabkan oleh bakteri. Akut rhinosinusitis yang disebabkan oleh virus dapat sembuh dengan sendirinya, sedangkan yang disebabkan oleh bakteri bertahan lebih lama. Berikut saya paparkan perjalanan penyakit dari akut rhinosinusitis. Area paranasal sinus bersifat steril, akan tetapi area tersebut dapat terkontaminasi dengan infeksi bakteri. Infeksi bakteri akan berkolonisasi di area mukosa hidung dan nasofaring. Bakteri yang berada pada paranasal sinus biasanya dibersihkan dengan silia atau rambut. Namun apabila terdapat perubahan pada rambut silia tersebut, bakteri tidak bisa dikeluarkan dan akan terjebak di dalam sinus dan menyebabkan produksi yang meningkat dari sekret hidung. Jadi untuk pertanyaan, dok, apakah sakit batuk pilek perlu antibiotik? Jawabannya adalah tidak. Terutama untuk batuk pilek kurang dari 1 minggu tidak perlu antibiotik. Sekian video dari saya, semoga bisa bermanfaat.